70 My Lite to kolejna kamera samochodowa 70 My, którą mamy okazję recenzować. Czy jest warta swojej ceny? Jakie posiada możliwości? Wszystko w dzisiejszej recenzji. Kamerę 70 My Lite dostaliśmy na testy od firmy Cyfra EU, za co serdecznie dziękujemy. Tak jak możecie zobaczyć w tym momencie, jest ona utrzymana w designie pozostałych kamer 70 My, czyli Pro, Mini, który zresztą zdobyła wiele nagród międzynarodowych i powiem szczerze, że mi się naprawdę podoba i wyróżnia się na tle innych kamerek samochodowych. Wyświetlacz to są 2 cale, które spokojnie wystarczają w samochodzie, żebyśmy zobaczyli wszystko to, co kamera w tym momencie nagrywa. Moim zdaniem większe wyświetlacze trochę bardziej by rozpraszały, więc to jest taki max. Pod spodem znajdziemy 4 przyciski, o których opowiem chwilkę później, oraz 5, który włącza i wyłącza kamerę. Z jednej strony mamy wejście na kartę microSD, żebyśmy mogli nagrywać nasze filmy na niej, oraz wejście na zasilacz. Przejdźmy teraz do kilku kwestii stricte technicznych. Jasność obiektywu to 2, rozdzielczość to 1920 na 1080, czyli mamy Full HD. Kąt nagrywania tej kamery to 130 stopni, czyli powinien spokojnie wystarczyć na wszystko to, co pokazuje się w obrębie naszego samochodu. Kamera posiada tryb parkingowy, czyli jeżeli cokolwiek się stanie w trakcie, kiedy jesteście poza samochodem i na przykład jakieś poruszenie zostanie wykryte, no to kamera zaczyna automatycznie nagrywać. Nagrywa w pętli, czyli wszystkie bieżące filmy nadpisują te, które są starsze. Możecie nagrywać z długością 1, 2 lub 3 minuty. Pamięć to karta microSD, tak jak wspominałem. Możemy sobie ją tutaj umieścić od 16 GB do 64. Cyfrowe polepszanie obrazu, czyli WDR jako dynamiczna zmiana ekspozycji. Kamera posiada czujnik wstrząsu, właśnie przydatny przy parkowaniu. Możemy do niej dokupić dedykowany moduł GPS, który opisujemy szerzej w recenzji 70 My Pro. Nie możemy w tej kamerze sterować nią głosowo, o tym też trzeba pamiętać. Ta funkcja jest zarezerwowana dla wersji Pro i nie ma wspomagania kierowcy ADAS. Przejdźmy teraz do możliwości tej kamery. Kamera posiada 4 podręczne przyciski. Pierwszy, który odpowiada za włączenie i wyłączenie dźwięku w nagraniach. Drugi, który odpowiada za nagranie filmu ze zdarzenia w tym konkretnym momencie, w którym chcemy. Trzeci, czyli zrobienie zdjęcia, oraz 4, czyli więcej ustawień kamery, żebyśmy mogli sobie nią trochę posterować bez użycia smartfonu. To, co naprawdę lubię w tej kamerze, to jest tryb parkingowy, o którym mówiłem wcześniej, czyli jeżeli cokolwiek się stanie w naszym samochodzie, na przykład zostanie ono przesunięte, ktoś nie uderzy, kamera to wykryje i nagra. Jeżeli wrócimy do samochodu, przekręcimy kluczyk, to kamera informuje nas o tym, że są zdarzenia, które zostały wykryte. Ja miałem tę sytuację 2 razy dotychczas i powiem szczerze, że to jest coś, co zdecydowanym jest plusem w stosunku do innych kamer samochodowych. Montaż kamer 70 My jest naprawdę prosty i ważny element jest spójny przez wszystkie kamery. Czyli jeżeli stwierdzicie, że kamerę 70 My Mini chcecie zamienić właśnie na 70 My Lite, to możecie spokojnie użyć pewnych elementów bez żadnych przeróbek w waszym samochodzie. Więc przejdźmy do tego, w jaki sposób ją montujemy. Pierwsza rzecz, czyli taka podkładka elektrostatyczna, którą montujemy bezpośrednio na szybę. Dzięki temu nie będzie później żadnych śladów na szybie, które są ciężkie do usunięcia. Taką podkładkę montujemy i dopiero na nią montujemy element montażowy. Czyli tutaj on ma taśmę dwustronną, którą przyklejamy do podkładki. Zresztą jest idealnie miejsce pokazane, gdzie to zrobić, a sama kamera w niego wjeżdża w taki sposób. Więc zarówno montaż kamery, jak i zdjęcie jest naprawdę proste. I element, który też jest fajny dodany do całości, czyli taka łopatka do podważenia podsufitki i schowania wszystkich kabli, żeby nam nie wisiały w samochodzie, tylko żeby wszystko było pięknie schowane. Więc lubię rzeczy przemyślane, 70 My to przemyślało, więc punkt dla nich. Robiąc recenzję kamery samochodowej, nie można zapomnieć o tym, że powinna ona przez cały czas nagrywać zdarzenia drogowe i cały czas nas ubezpieczać. Więc nie będę Wam opowiadał o tych filmach, tylko Wam je pokażę. Zrobiliśmy testy w dzień, po południu oraz w nocy. Ważnym elementem inteligentnej kamery samochodowej jest aplikacja. W tym wypadku mamy do czynienia z aplikacją 70 My,
możemy wejść do naszej kamery. Pamiętajcie tylko, żeby wcześniej ją połączyć po Wi-Fi. I tak, na samym początku widzimy to, co kamera w tym momencie nagrywa u samej góry, a poniżej mamy dwie opcje. Pierwsza to jest zrobienie zdjęcia. Kamera o wszystkim nas informuje dźwiękowo oraz wejście do albumu nagrań filmów. W tym momencie kamera przestanie nagrywać. Filmy są posegregowane w kilka kategorii. Normalne, które nagrywają się w trakcie jazdy samochodem, eventy, czyli gdy coś się stanie, na przykład bardzo mocno zahamujemy albo jakkolwiek kamera wykryje, że coś się dzieje, parking, o którym mówiłem już wcześniej, oraz zdjęcia. To jest tyle, jeżeli chodzi o główny ekran. Przejdźmy teraz do ustawień, których jest całkiem sporo. Pierwsze dwa elementy dotyczą tego, jak kamera ma się zachować po włączeniu. Czy ma włączyć Wi-Fi, czy też nie, oraz czy ma się załączyć dźwięk. To są dwa pierwsze elementy, które możemy sobie ustawić. Możemy sobie także ustawić głośność głośnika, czyli tego, czy ma być on głośny, średni czy niski. Ja mam u siebie średni i moim zdaniem jest on wystarczający. Czas systemu, czyli w jaki sposób ma pokazywać godzinę oraz datę. Język, no niestety na ten moment ciągle nie ma wsparcia dla języka polskiego. Czekamy, może się pojawi. Długość nagrywania, czyli jak długo mają być nagrywane filmy. Mamy do wyboru, tak jak mówiłem, 1 minuta, 2 minuty albo 3 minuty. Dwie kolejne opcje, czyli wrażliwość kamery, powiedziałbym, na zdarzenia oraz na zdarzenia związane z parkingiem. Czyli czy ona ma być bardzo czuła na to, co się dzieje, średnio czy nisko. Tak jak widzicie, przy Collision mam uruchomioną opcję Low, przy parkingu mam High. To już zależy od Was i myślę, że sobie dostosujecie w trakcie obycia z kamerą. Jak długo ma być włączona, żeby się automatycznie wyłączyć. Ja mam tutaj ustawione 20 minut i opcję WDR. Poza tym możemy sobie sformatować zdalnie kartę SD oraz przywrócić aplikację do opcji fabrycznych. Większość z tych rzeczy możecie także ustawić bezpośrednio na samej kamerze za pomocą przycisków, które się na nich znajdują. Porównajmy teraz tą kamerę z pozostałymi kamerami 70 z którymi mieliśmy do czynienia, czyli 70 Pro oraz 70 Mini. Zacznijmy od wersji Pro. Jeżeli chodzi o wersję Pro, to kamera nie posiada wsparcia głosowego oraz wsparcia kierowcy. Opcja wsparcia kierowcy jest bardzo fajnym dodatkiem, o którym możecie więcej poczytać w recenzji właśnie kamery 70 Pro. W stosunku do 70 Mini mamy tutaj wyświetlacz dwucalowy, więc to jest główna różnica oraz mamy lepszą rozdzielczość. Moim zdaniem jest to taki produkt mniej więcej z średniej półki tych trzech kamer, zresztą jak sami możecie widzieć, więc jeżeli nie potrzebujecie ekstra opcji, które się znajdują w 70 Pro, ale chcecie mieć wyświetlacz, to jest to bardzo dobry produkt. Ja osobiście jestem z niej zadowolony, tak jak z pozostałych kamer 70. Poza tym podobają mi się po prostu, jeżeli chodzi o design i szczerze polecam ją każdemu, kto posiada samochód. Myślę, że w każdym samochodzie powinna się mimo wszystko znajdować taka kamerka na różne nieprzewidziane sytuacje. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Serdecznie zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, lajkowania naszych filmów oraz do zobaczenia na smartme.pl.